Muy buenas tardes, vamos a la compañera, vamos a realizar una auscultación donde vamos a ubicar los 7 puntos en la borde superior del escápulo, en el medio y hacia el borde inferior. Entonces para eso vamos a utilizar el estetoscopio, lo vamos a coger de esta manera y vamos a empezar en la parte superior, escuchar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esta fluctuación lo vamos a repetir de la misma manera en el otro lado. Del mismo modo. Del mismo modo lo vamos a realizar en la parte anterior, lo vamos a realizar en la parte anterior, por este lado, por debajo de la clavícula. Entonces, vamos a pedir al paciente que haga la respiración con la boca. A la altura de las tetillas se puede decir del pecho. Y en la parte inferior. Ahí nos vamos a pasar hacia el otro lado, igual por debajo de la clavícula. Vamos a pedir que respire, con la boca respire. La parte inferior.